Olen Tuuli Koitjärv, Vanalinna Hariduskolleegiumi klassiõpetaja ning Eesti Klassiõpetajate Liidu juhatuse liige. Järgnevas ettekandes tuleb juttu koostööst ja õppimisest klassiõpetajate võrgustikus. Klassiõpetajate virtuaalne kogukond sündis 2006. aastal. Varjetipu algatusel sai loodud koduleht ning ajaveeb. Virtuaalse kogukonna eestvedamisega jätkas 2009. aastal Jäneda kooli õpetaja Tiia Salm. Antud keskkondade eesmärgiks oli info kogumine ja kogemuste jagamine. Portaali riputati aktiivselt üles õppematerjale. 2011. aastast Tiigrüüpe sihtasutus enam virtuaalseid kogukondi ei toetanud. Lõppes nende poolne tugi. Antud vajaduse aitas aga rahuldada koolielu portaal ning klassiõpetajate portaali kasutamisest otsustati tasapisi loobuda. 2010-11 õppeaastal otsustas grupp klassiõpetajaid Eestimaa erinevatest paikadest hakata tegema koostööd klassiõpetajate liidu loomise eesmärgil. Aktiivsete klassiõpetajate nõul ja ESF-i programmi toel saavutatigi õppeaasta lõpuks eesmärk. Töötati välja ja kinnitati liidu põhikiri. Valiti juhatuse liikmed. Liidu asutamiskoosolekul valiti viieliikmeline juhatus. Kõik liikmed töötavad koolides, mis paiknevad Eesti erinevates piirkondades. Oli vaja hakata tegelema küsimusega, kuidas hakata tegema aktiivselt koostööd oma põhitöö kõrvalt ning kuidas innustada õpetajaid kaasa lööma. Nüüdseks on klassiõpetajate liit saanud 2,5 aastaseks. Pärast liidu loomist hakati aktiivselt tegutsema. Päris palju on jõutud ära teha. Juhatus püüdis esimesel aastal jõuda Eesti erinevatesse piirkondadesse, et viia läbi piirkonnapäevad, eesmärgiks motiveerida õpetajaid kogukonna tegemistes kaasa lööma. Eesmärgiks oli praktikult praktikule kogemuse jagamine. Lisaks oma ala parimate spetsialistide esinemistele oleme väga suurt rõhku pannud parima praktika jagamisele. Püüame leida võimalusi kogemuse jagamiseks õpetajalt õpetajale. Olgu ta siis väikesest maakoolist või suurest linnakoolist. Siin on üks meenutus meie kolmandast piirkonna päevast Tartus. Teemaks oli õppime mängima erinevates õppikeskkondades. Kolleegi juhendamisel luuakse mänge matemaatikatunniks. Antud foto meenutab meie suvepäevi. Toimub praktiline töötuba, kuidas valmistada toitu, tervislikku toitu klassi õhtuks. Pärast koolituspäeva ja seminare saadame me materjalid listidesse, et ka õpetajad, kes ise osaleda ei saa, oleksid kursis esinejate poolt pakutavaga. Toimime sarnaselt võrgustik võrgutab sarjaga, kus pärast reaalseid kokkusaamisi edastame võimalikult palju infot ka neile, kes koha peal ei viibinud. Oma kogemusest võime öelda, et meie kogukond ei oleks toiminud nii hästi, kui ei oleks olnud reaalseid kokkusaamisi, koosolekuid, seminare, suvepäevi. Kuid kõik need kokkusaamised ja üritused on vaja ette valmistada ning teha kokkuvõtteid. Ja selleks oleme kasutanud erinevaid IKT vahendeid. Juhatuse koosolekud toimuvad Skype'i vahendusel, dokumentatsiooni haldame Google Drive'is. Liikmete registreerimiseks oleme teinud ankeedi Google'i vahendeid kasutades ja see on kõikidele huvilistele kättesaadav ka meie ajaveebis. Kontaktrühmad listide tarvis on samuti koostatud Gmailiga.
Kasutusel olevas ajaveebis on üleval artiklid meie tegemistest, info toimuvate koolituste kohta või lihtsalt põnevad ja head õppematerjalid, mida õppetöös kasutada. Oleme loonud klassiõpetajate liidule ka pildipanga ja seda teinud eestikeelses keskkonnas Fotki. Selles keskkonnas on väga mugav oma kaustasid erinevate e-posti aadressidega varustada ning nõnda on käepärane ja lihtne suure kasutajaskonna puhul koguda kokku erinev pildimaterjal. Lisaks oleme oma liidu tegevuste kohta koostanud ajatelje. Selleks oleme kasutanud eestikeelset keskkonda MyHistro. Seda interaktiivset ajatelge saab näha klassiõpetajate ajaveebis ning huvilistel on võimalik tutvuda kõikide meie tegevustega alates meie liidu asutamisest. Siin näete ekraanil paari võimalust, kuidas pildi valik oma kodulehele lisada HTML koodi abil. Selleks on erinevad võimalused stiili valikuid tehes. Lisaks on võimalik igale kaustale määrata salasõna, mis võimaldab vajadusel fotomaterjal üldsuse eest kaitsta. Selline näeb välja MyHistro keskkonnas valminud ajatelg. Iga sündmuse juurde tuleb lisada koht ning võimalus on teksti ilmestada fotomaterjaliga. Kodulehele on võimalik valida, kas ajatelg hakkab avamisel kohe tööle või töötab ta vaataja äranägemise järgi. Klassiõpetajate liit on püüdnud ennast erineval moel nähtavaks teha, et kõik huvilised leiaksid tee meie kogukonna juurde. Püüame alati avaldada artikleid õpetajate võrgustikutöö uudiskirjas ning portaalis Koolielu. Samuti on klassiõpetajate liidul oma konto Facebookis. Klassiõpetajate liidu juhatus on püüdnud aktiivselt kaasata uusi inimesi. Kokkusaamisteks on vajalikud ka materiaalsed vahendid. Nende saamiseks oleme kirjutanud mitmeid projekte. Kuid kindlasti ei ole vähem tähtis koostöö virtuaalselt. Näiteks hetkel toimub meil käsitöö ja kunstinäitus nobenäppude jõululaegas ajaveebis või näide Saarema klassiõpetajate eestvedamisel toimunud vabariiklik e-viktoriin hea lapse ja tähekese ajakirjade kohta, millest said osa võtta kõik huvilised. Kui teil on juhtumisi mõni tuttav, tegus klassiõpetaja, siis aidake tal leida tee meie kogukonda. Kõik huvilised on oodatud. Tänan kuulamast!